Жасырмай айтыңдар, бұл ауылға банды құдыра келді ме? Келіп кеткенін білем, тек қашан кіммен бірге келгенін айтыңдар. Көрдім деген көп сөз, көрмедім деген бір сөз. Құтығымызға тас лақтағандардың қайсын санап жүрміз. Біз сізақ тауып алмайсың ба білсен? Батыр екенсің. Батыр емеспін. Сені және саған ерген итаршыларды шіріген жұмыртқадай таптайтын қызлар менің жауынгерімін. Біліп айттым ғой. Батырсың. Қызыл батырсың. Қызыл әскер батырсың. Ал мен еркін даланың батырымын. Мені бағындыратын өкімет жоқ болмайды. Мені ешкім тия алмайды. Сол үшін де күштімін. Сенем мен күштімін. Маған аудандық өкіметтен келген уәкіл керек. Сейсенбай. Сөйлесек. Қадыры. Өкіметтің жылағанын көрсем рақаттанам. Бишіралар. Жылай.